Halo, selamat pagi semua. Bertemu lagi dengan saya, barista jadi-jadian. Oke. Sekarang kita mau bereksperimen pakai kapal api disebut dengan saya surfi style. Oke, kita coba gimana rasanya. Kata dulu. Nah, udah kamu diam. Kalau orang gila dia. Malu efek malam Jumat. Caranya sih mudah, gampang, gak terlalu ribet. Cuma pengen kita coba aja gitu. Alhamdulillah, dikasih gula lagi nggak? Ini kan kopi kapal api udah manis kalau gulanya, tapi jadi kalau sudah kasih gula lagi, makanya saya juga penasaran gimana rasanya. Nyoba. Ngobrol atuh. Kalau mulai nyantai, belum beres ini. Halo. Apinya jangan terlalu besar, jangan terlalu kecil biar seimbang. Kopi kapal api surfi style. Halo. Ruangan pertama. Proses blooming dari surfi style. Allah. Sampai Udah jadi, sekarang kita cicipi, kita cobain. makan daging anjing dengan sayur kol. Sayur kok. Oke, terima kasih.